nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nbai yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni March 19 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata 6006 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, htunghking aje amyu sazet lamang hte buga shiga, hpang shadum yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni tinang matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 16 hte 18 kaw na 21 hte 24, Mesaia ngu ai Hkristu shangai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Maria gaw Yawsep mahtan da sai rai timung, shan rau grai n nga yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na-um nasin rai wa sai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe na lu ga ai. Nawku Hpung kaw nna dai ni gaw san pra ai Yawsep a poi nhtoi hpe galaw nga ga ai. San Yawsep gaw hpa lam hta rai tim, tatut hkan galaw ai wa re. Dai re majaw, Chyum laika shi a lam tsun da ai shara mi pyi n nga ai. San Yawsep gaw sumru dinglik chye ai, dingman dinghpring ai wa mung re, shagrit shanem ai. Shi a prat hta Karai Kasang a ra sharawng ai hpe sha hkan tam galaw sa ai wa re. Yup nga ai ten hta rai tim pyi, Karai Kasang a ga madat ai wa re. Shi gaw ma Yesu hte Maria hpe tsawra myit hte yu gawn lajang ya ai. Shan nu ra ai hpe madi shadaw ya ai. Shan hpe shimlum hkra woi nga ai. San Yawsep a tatut galaw ya ai matsan dum lama chye ai lam ni gaw, anhte yawng a matu kasi la hpa nan re. Dai lam ni gaw Karai Kasang a hkye la ai labau hta Yawsep a laksan shara langai mi nan rai nga ai. Dai mabyin gaw anhte yawng kasi la hpa nan mung rai nga sai. Ya anhte Hkristan ni yawng gaw, ndai mungkan hta Madu Yesu a simsa lam hte hkye hkrang la ai lam a karum shang lawm ai ni nan rai nga ai. Kaji htum ai wa hpe daw jau ai gaw, Madu Yesu hpe nan daw jau ai lam nan re. Ap nawng ai amu shagu gaw, manu dan la nga ai. Dai re majaw, anhte galaw ang ai ginlam shagu hta na magam lit ni hpe kangka ai hte ap nawng daw jau sa ai rai yang, manu dan la ai ni anhte byin tai na rai nga ga ai law. Ya matut na, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking aje amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na htunghking lamang hta, yu ma naw tsam hte nga ma jam pan a lam hpe tsun dan mayu nngai law. Moi, shinggyim masha nnan shaprat, gingjing aga nnan shalat ai ten hta, yu ma naw tsam hte nga ma jam pan ngu ai, shi yan shadang nga ma ai da. Nga ma jam pan gaw, progress tsawm ai shi sha rai nga ai da. Shan yan gaw pu pu si si ten tu wa masai. Kanu kawa ni mung shan hpe mayaw htinggaw de ya na matu myit hkrum ma ai. Rai timung, nga ma jam ban gaw amyu roi sai bung ai Yuma naw sam kaw wa na n kawng wu ai. Yuma naw sam hpe yu kaji wu ai da, shi gaw hpraw nsam sawm ai hte shabung nna, ra shawng ai lam mung tsaw lu ai. Shi gaw kanu kawa ni hpe mungkan ntsa hta hpung shingkang grau rawng ai wa, n-gun atsam grau ja ai wa hta sha wa na, ngu tsun wu ai. Mungkan ntsa hpung rawng dik ai gaw kadai? Shi myit yu yang, jan she rai nga ai. Mungkan ting hpe sahtoi ya ai atsam rawng nga ai, nga nna, nga ma jam ban gaw jan shabrang nga ai, jan ga de lung wa sai da. Jan ga de lung nna, jan shabrang hpe e, "Jan shabrang e, nang gaw mungkan ting hpe nhtoi jaw lu ai wa rai ndai. Ndai mungkan hta hpung shingkang rawng dik ai wa rai sai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai," ngu wu ai. Jan shabrang wa gaw, "Nga ma jam ban e, mungkan ting hpe jahtoi lu ai gaw teng ai. Rai timung, wam wam sumwi ni e, ngai hpe ka-up dat yang, ngai nhtoi lu nngai," ngu htan dan wu ai. Nga ma jam ban gaw, "Aw, she rai nga ai," nga nna jan shabrang kawn, wam wam sumwi hpang de bai yu sa nu ai da. Sumwi brang hte hkrum nna, "Sumwi brang e, nang gaw jan a nhtoi shingkang hpe pyi lu shingnip kau ya ndai. Nang gaw ndai mungkan hta hpung shingkang rawng dik ai wa rai sai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai," ngu wu ai da. Sumwi wa mung, "Jan a nhtoi hpe ngai lu shingkang ai gaw teng ai. Rai timung, hpung rawng dik gaw n rai nngai. Ngai hpe nbung e ahpawt dat jang, ngai poi mat nngai," ngu bai htan nu ai da. "Aw, she rai nga ai," nga nna, nga ma jam ban gaw nbung shabrang hpang de bai sa sai da. Nbung shabrang hpe hkrum nu ai. "Nbung e, nang gaw sumwi hpe pyi lu ahpawt shapoi kau lu ndai. Nang gaw mungkan hta atsam rawng dik ai wa rai ndai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa n ga," ngu wu ai. Nbung brang wa mung, "Nga ma jam ban e, nang tsun ai hte maren, sumwi hpe gaw lu ahpawt nngai. Rai timung, ngai n-gun ja dik htum, atsam rawng dik htum n rai nngai. Ngai gade ahpawt timung, hpun du hpe gaw n shapoi kau lu ai," ngu htan dan nu ai da. "Aw, mungkan ntsa hta n-gun ja dik gaw hpun du she rai a hka?" Hpun du hpang de bai sa sai da. "Hpun du e, nang gaw nbung e ahpawt timung, n daw ndai. Nbung hpe pyi dang ai wa rai ndai. Nang gaw n-gun rawng dik ai wa she rai sai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai," bai ngu wu ai da. Dai shaloi hpun du brang wa mung, "Nga ma jam ban e, nbung e ahpawt timung, ngai n daw ai gaw teng sa. Rai timung, n-gun ja dik, atsam rawng dik gaw n rai nngai. Ngai hpe dumsu brang e daru yang, ngai daw wa na sha re, ya pyi shani shagu daru kanyet shingsang nna, kanga nga nngai," ngu htan dan nu ai da. "Aw, n-gun ja dik gaw dumsu brang she rai nga a hka?" Nga ma jam ban myit n taw ai, dumsu brang hpang de kagat sa nu ai. Dumsu brang hpe mung, "Dumsu brang wa e, nang gaw nbung e ahpawt timung n daw ai, hpun du brang hpe pyi lu daw ndai, n-gun ja dik, atsam rawng dik ndai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai," ngu bai tsun wu ai da. Dumsu brang wa mung, "Nga ma jam ban e, nang tsun ai teng nga ai, hpun du brang hpe ngai daru nna kanga lu ai, rai timung, n-gun ja dik gaw ngai n rai nngai. Ngai hpe shingga sumri hte dun yang, dun ai de ngai gade n kam timung, hkan nang ra nngai. Dai shingga sumri gaw ngang dik ai," ngu htan dan nu ai. "Aw, shingga sumri she n-gun ja dik rai a hka?" bai myit la nu ai. Nga ma jam ban myit n taw ai, la kaja lu na matu, grai atsam dat nga ai. Ya shi gaw shingga sumri hpang de bai sa sai. "Sumri shabrang wa e, nang gaw dumsu brang hpe pyi dun lu ndai. Nang gaw ndai mungkan hta ngang dik, n-gun ja dik, atsam rawng dik she rai ndai. Ngai hpe la e, ngai nang kaw wa na nngai," bai hpyi nem nu ai. Dai shaloi, "Nga ma jam ban e, ngai dumsu brang hpe lu dun timung, n-gun ja dik, atsam rawng dik ai wa gaw n rai nngai. Ngai gade ngang timung, yu ma naw sam e kawa yang di mat ra nngai. Yu ma naw sam a wa gaw dai dik ai. Mungkan ntsa hta n-gun ja dik gaw, yu ma naw sam she rai lan law," ngu dan nu ai da. Shing rai hpang jahtum, nga ma jam ban gaw, shi yu kaji ai n kawng ai, yu ma naw sam kaw wa ra nu ai da law. Tsawra ai shagam dat nu wa ni, ndai maumwi gaw moi ji woi ji wa ban prat law law hta hkai ai maumwi rai nga ai. Shayi sha ni, tinang a garat rui sai ni ai hta n kam wa ai, tinang a amyu hpe yu kaji ai, jatsam amyu ni hpe yu kaba ai shaloi, shadum sharin let hkai dan ai maumwi rai nga ai. Mungkan ntsa hta shinggyim masha shagu gaw, shi atsam hte shi n-gun atsam rawng ai hkrai, manu dan ai hkrai rai nga ai. Mayu kasha n la hkraw ai shadang sha ni, tama la ni kaw n wa hkraw ai shayi sha ni hpe e, hpun hkawng hpe mai shingtawt timung, hpun du hpe n mai shingtawt ai nga nna, shadum sharin chye ma ai. Jatsam ni hpe shingtawt, shalai kau mai ai, tinang a rui sai hpe n mai shingtawt kau ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Tsawra ai kanau sha ni e, lamai si gaw lamai hpun nhpang hta hkrat ai, nga ai ga malai hte maren, tinang a amyu rui sai hpe manu shadan ai ni tai ga, yu kaji ai, n kaw n law di ai lam ni hpe koi kau ga, dai gaw galu kaba lam, myit hkrum mangrum ai n-gun shabawn hte galu kaba lam hpe gaw shaw sa wa ga, ngu na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a Krawdung Lai Ningli hte Krawdung Myit Shingwang ngu ai laika buk hta, laika ka sara La-awn Seng Raw ka shalat da ai hpe hti garan dat let, ndai bat na lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na buga shiga hta, Myitkyina Hpakan lam hta, hkrun lam hkawm masha ni, jahkring hkring, damya mya sha hkrum nga ai shiga, Hpakan ninghtawn Lawa mare makau hta, hkrun lam hkawm mawdaw ni jahkring hkring damya mya hkrum nga ai majaw, hkawm wa hkawm sa nga ai bukawm masha ni mayak hkrum nga ai lam chye lu ga ai. Ndai damya mya ai ni gaw, myi man magap ajang, magap da nna, sanat kadun mung lang let, mawdaw langai hte langai, htep htep n rai mat ai shara ni hta, damya mya chye ma ai lam, mawdaw gau sha nga ai, mawdaw driver langai kaw na ya na zawn hpaw tsun rai wa ai. Ndai damya mya ai masha ni gaw, ramma daw maga re lam hpe mung chye lu ai sha n-ga, marai masum uhpung langai langai hku nna mu lu ai lam hpe mung chye lu ga ai. Bai lai wa sai March shata 6 ya shani hta mung, ya na zawn sanat hpai ai uhpung langai mi kaw na, hkrun lam hkawm mawdaw masum hpe e, damya mya ai hta, bukawm masha ni kaw na, gumhpraw sen 100 daram, kashun na hkrum mat wa ai lam hpe mung, Lawa buga masha myit tsun langai kaw na mung, ya na zawn hpaw tsun da nga ai. Ndai mabyin n byin shi ai shawng hta mung, kalang byin lai wa sai re. Dai shaloi gaw, mawdaw grai law ai, mawdaw hta lawm wa ai ni yawng, marai langai hta mun masum hpyi ai. Ndai uhpung ni gaw, Lawa du nna, hka-ang hkup lai yang, lam kau kaw, sungwang zawn re nga ai, nta ni gaw n nga ai, dai shara kaw na le wa wa re ai, nga nna mung tsun lai wa ai. Bai ndai damya mya ai ni gaw, ndai lang, hkrun lam hkawm masha ni a hkum hta kap ai, ja rai ni hpe mung, la mat wa ya lam hpe chye lu ai. Dai majaw, ndai mabyin hpe, mawdaw gau sha ai mawdaw la ni hku nna mung, seng ang ai lit nga ai ni, lawan sagawn nna ahkyak la na matu, ra sharawng nga ai lam hpe chye lu ga ai. Dai majaw, ya ten hta e lam amyu myu a majaw, bu hkawm hkawm sa nga ai, shiga madat ni mung, sadi saga let hkawm sa lu na matu, sadi jaw dat let, dai 74 Media Internet laika man hta ka da ai hpe mu hti la lu hku re. Washadaw John Mungawn Lasam, Germany mungdan na nawku hpung masha ni hpe kawan katsan hkawm ai shiga. Myitkyina shara daw, sagu rem wa rai nga ai Wa Shadaw John Mungawn Lasam gaw, Wa Jau Stephen Nhkai Tang Kun, Wa Jau Paul Hkwi-shing Awng ni hte rau rai nna, March shata 9 ya shani, Germany mungdan kaw nga ai nawku hpung masha ni hpe sa kawan hkawm ai rai nga ai. Ndai zawn, Wa Shadaw hte Wa Jau ni hpe e, Germany mungdan kaw nga ai sagu hpung masha ni gaw, Wa Shadaw hte Wa Jau ni hpe e kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang ni hpe galaw la lu sai. Shing rai, ndai zawn e hkap hkalum la ai hta, Germany mungdan kaw nga nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hku nna mung, Wa Shadaw nnan rai nga ai Myitkyina Shadaw John Mungawn Lasam hpe, Jinghpaw htunghking gun shat lit ni hte Wa Jau yan hte hpawn rai nna, kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang hpe e galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai hkap hkalum la ai lamang hta, hpung masha ni hte rau rai nna, angwi apyaw hte sha hkrum tsup jahta wenyi n-gun jaw ya sai lam hpe mung chye lu ai. Shing rai, ndai zawn hkrum tsup hkalum la ai lamang hpe angwi apyaw hte sha kabu gara awng dang ai hte galaw la lu sai lam hpe e, Salang Zinghtung Peter, Frankfurt, Germany mungdan kaw na shiga jaw ai kaw na chye lu ai rai nga ai, ngu nu wa ni hpe kabu mai shiga shana dat ya lu nngai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang mangki hkawnglum mahkawn da ai, Chyu Tau Ba ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jaw aseng nam un buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nga let, n nga masai, moi shawng Shangting Hkawn Pa Wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa ning rai nga lu ga, akyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai anhte jinghku jingyu ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mi ga, nga nna mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang kadung kaw nga nna ya Tingsing Jau Aseng, Lana Zup Ja IDP kyem kaw shanu nga ai, Zinwa Hkun Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ja gumhpraw tam let hkawm sa nga ai ma yan angwi apyaw hte hkawm sa lu mu ga, Karai Kasang hpe mung, makyin jinghku ni yawng hpe mung, tsawra hkungga chye ma yan rai mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kainan kaw nna, ya ten majan laja lana byin nga ai, buga hkan na hpyen yen hkrum nga ai nu wa hpunau ni hpe, Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga, hpyen majan mung lawan ngwipyaw simsa wa u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlimpa Jau Ginwang Munglu Shara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare kaw shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, kanau ni rai nga ai, Lucy Bawk Seng, Elizabeth Lasang Ji Ra, Teresa Lasang Lum Ja, Patricia Lasang Mali Htang San, Maria Lasang Pri Sawm, Joseph Lasang Doi San Awng, John Lasang Tu Ja, an nau ni yawng hkap madat la lu mi ga, an nau ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja, myit hkrum myit ra let, ta gindun sa wa lu na matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Chyu Tau Ba ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Htoi tsawm kaba, chyu dwi tau ba, a sinda ngai. Ngai sha ma brang grai marit sai. Htoi hkyeng kaba, chyu dwi tau ba, a sinda ngai. An nau ni a chyu, chyu tau ba. An nau ni yawng hka ra mat ra, mungkan she chyam hkra. Chyinghkai hku a chyu hpyi gyip gyip. Baw hpraw wa ru myit ngu ngu na, na sai. An nau ni a chyu, chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu ngai wa sai. An nau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, an nau ni chyu tau ba, chyu tau ba. 187 ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.